Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Paing Wuku Sungsang, tanggal 11 November, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, ri tengahing aab jagat sane sayan nglimbak ri tepengan mangkin, pakibeh yuanane antuk nelebang sastra Bali patut katincapang. Sastra Bali ngunggahang daging pangweruhan kauripan sane patut karesepang miwah katelebang pinih becik, pinaka panuntun kauripan majeng kramane. Manut Ketua Program Studi Sastra Bali Universitas Udayana, Ketut Ngurah Sulibra, kawentenan yuana sane kadaut melajah sastra Bali ri tepengan mangkin kakantenang dekdek, duaning naenin tedun, nanging nenten dahat ngosahang. Lianan punika, ketahnyane panedunan pangraos siswa sastra Bali sangkaning yuanane kadaut antuk nglimbakang kabisan nglintangin soroh widang sane lianan. Salah satu faktor barangkali ini hanya sebatas hipotesis, penurunan jumlah mahasiswa di Prodi Sastra Bali khususnya, karena di satu sisi memang bertumbuh program studi sejenis. Program studi sejenis dalam pengertian memang mengelola tentang bahasa Bali itu. Tetapi di antara yang sejenis itu tentu kami yang ada satu perbedaan tentunya. Nah, itu yang barangkali menjadi salah satu faktor penyebab, apa namanya, adanya fluktuasi itu, penurunan ya. Dane ngawewehin, sastra Bali nyayubin aksara, sastra miwah bahasa Bali. Indik napi kautaman kramane patut mlajahin sastra Bali ri tepengan sane sampun sayan modern? Sastra Bali yadiastun sastra kuno, nanging dagingnyane kantun ngunggahang tetuek, piteket, miwah pangweruhan sane kantun sida becik kaanggen ring jaman sane sampun maju sakadi mangkin. Sane pinih utama, sastra Bali pinaka tetamian leluhur Bali, pinaka budaya sane wantah sida kapanggih ring Bali, sane sampun sapatutnyane kaplajahin, karesepang, tur katelebang olih krama, ring sajeroning anggen dasar nampenin pikobet nglintangin kauripan. Relevan karena kalau ditelusuri lebih jauh, kalau dipelajari lebih mendalam, sastra Bali itu sebetulnya apalagi yang tersimpan kebudayaan Bali itu di teks-teks, naskah, khususnya yang tradisional itu, itu menyimpan semua aspek kehidupan, semuanya. Boleh dikatakan itu semacam universitas kecil ya, tapi dalam bentuk yang tradisional itu. Dari aspek kehidupan sehari-hari, agama, aspek budaya, termasuk juga aspek astrologi juga ada di sana, pengobatan juga ada di sana. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, kawentenan Museum Majapahit ring Trowulan, Mojokerto, Jawa Timur, pinaka museum sane madaging kapuruan Majapahit, sane kantun akeh karauhin olih siswa saking makudang-kudang wewidangan. Kawentenan Museum Majapahit sane karesmiang olih Menteri Kebudayaan Republik Indonesia Fadli Zon tanggal 10 Juni galahe lintang, kapanggih rame karauhin olih siswa sane langsung kauduhang nuju ruang pamer utama sane pinaka genah koleksi arca, tembikar, keramik merah, miwah replika wangunan kuno asil ekskavasi penggalian tanah sistematis antuk molihang gatra utawi piranti ring Trowulan. Para siswa gegiras tur telep antuk mirengang miwah ngwacen panyobian ring museum. Akeh sane maosang, sayan dangan ngresepang peplajahan, yening sampun manggih langsung benda-benda peninggalan Majapahit. Guru pendamping taler ngawigunayang galah inucap dados metode pembelajaran interaktif ring dura kelas. Di luar sekolah. Senang ya? Ini sudah tugas buat apa, Pak, sama Bu Guru? Buat ini, belajar sama buat mengetahui sejarah. Hah? Dua kali? Menurut adik gimana dengan keberadaan museum di Trowulan ini? Menurut adik gimana? Seru, bagus. Seru, ya. Menambah wawasan ya? Iya. SD mana ini? MI Mambaul Ma'arif Anyar Jombang. Jombang. Saking museum maosang, panincapan pangrauh siswa kapanggih ritatkala liburan sekolah, sané katureksain becik antuk nangiang manah yowanane nelebang kapurwan miwah kabudayaan Nusantara, duaning asapunika, kunjungan ka museum akéhan siswa, majeng krama kantun akidik kapanggih, arga tiket majeng dewasa wantah 7.000, anak-anak 4.000. Museum Majapahit Trowulan dados pusat edukasi sejarah hidup, sapisanan genah anggén ngemit tetamian budaya kerajaan sané naenin jaya ring Nusantara. Winata, Bali TV. Indik semertin Catur Guru. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Masak. Jangan telan mentah-mentah, pikir lagi masak-masak. Amidis, satu-satunya air minum kemasan yang sudah dimasak 110 derajat. Murni dan sudah dimasak. Amidis. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, Kementerian Agama Kemenag RI ngulengang indik mabuatnyane kawentenan Catur Guru manut ring ajahan agama Hindune. Direktur Jenderal Bimbingan Masyarakat Hindu, I Nengah Dwija maosang, malarapan Catur Guru krama kaaptiang sida nelebang ajahan ksatria saking para prawireng sane sampun gugur. Kementerian Agama, Kemenag RI, ngulengang indik mabuatnyane kawentenan Catur Guru manut ring ajahan agama Hindu antuk nelebang becik semertin perjuangan pahlawan. Direktur Jenderal Bimbingan Masyarakat Hindu, I Nengah Dwija maosang, Catur Guru inucap inggih punika guru rupaka, guru pangajian, guru wisesa miwah guru swadhyaya, mangda samian umat sida nelebang becik parilaksana saking para prawireng sane sampun gugur. Nilai-nilai inucap dados dasar sajeroning numbuhang rasa hormat majeng pamrentah tur maning para pejuang bangsa. I Nengah Dwija taler nugesang, Indik mabuatnyane nelebang parilaksana ksatria miwah kapahlawanan antuk ngwangun kahanan sane sutrepti ring tengahing kramane. Bahwa beliau-beliau yang telah berjuang untuk negara ini, bagi kami negara adalah guru, kan. Jadi kami punya empat guru. Guru rupaka adalah orang tua, guru pengajian adalah guru yang mengajarkan di sekolah, guru wisesa adalah pemerintah, dan guru swadhyaya adalah Tuhan. Jadi nilai-nilai inilah yang harus kita kembangkan, bahwa pemerintah itu, siapa pun pemimpin kita, adalah guru bagi kita semua. Apalagi beliau-beliau telah berjuang dengan berdarah-darah, dengan jiwa dan raganya. Mudah-mudahan seluruh umat Hindu khususnya bisa meneladani sikap-sikap beliau, kesatria beliau, bagaimana kita membangun negara ini lebih harmonis dan toleran terhadap apa yang berbeda, ya, etnis, agama, dan seterusnya. Bagi kami, kami sangat mendukung apa pun yang diprogramkan oleh pemerintah yang telah memberikan manfaat bagi umat Hindu dan juga generasi muda Hindu ke depan. Saking Lombok, Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik Prambanan Siwa Festival, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini masukkan ke saring bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini bar dua, ya? Dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Pamiarsa, ring wewidangan Candi Prambanan, candi bercorak Hindu, mawali kadadosang genah pamargin Prambanan Siwa Festival 2026. Parikrama sane kamargiang salami abulan ngunggahang patitis The Month of Siwa for Spiritual Peace and Harmony. Prambanan Siwa Festival 2026 kaunggahang ring tanggal 9 November lintang ring Lapangan Nandini, Komplek Candi Prambanan, kadulurin antuk Saka Yoga Festival kaping kutus sane kamiletin langkungan 500 diri pamilet. Parikrama inucap ngawitin pamargin salami abulan, anutin patitis sane kaunggahang The Month of Siwa for Spiritual Peace and Harmony ring Prambanan. Prambanan Siwa Festival pinaka edan pikeling Siwaratri sane kadulurin ring tanggal 17 Januari warsa 2026, majeng umat Hindu kabaos Siwaratri, raris kapuput ring tanggal 15 Februari, nepet ring Siwaratri majeng krama ring India. Ketua Tim Kerja Pemanfaatan Candi Prambanan, I Nyoman Aryawan ngwedarang, Prambanan Siwa Festival pinaka cihna matanginyane spiritual ring tengahin kauripan modern sane sayan materialistis. Salami abulan, festival pacang kalaksanayang makudang-kudang acara, sakadi Puja Siwaratri, Siwa Temple Run, Parade Budaya, Konferensi Internasional, tur puncaknyane Mahasiwaratri. 11 Januari 2026 dan diakhiri nanti tanggal 15 Februari 2026. Festival ini merupakan rangkaian kegiatan dari Siwaratri pada tanggal 17 Januari dan nanti diakhiri 15 Februari itu adalah Mahasiwaratri, merupakan pemujaan Siwa di mana sama sebulan tersebut kita akan memuja Siwa untuk mendapatkan prosperity, jadi kesejahteraan dan juga spiritual dari Dewa Siwa. Kemudian temanya itu adalah The Month of Siwa for Spiritual Peace and Harmony. Jadi bagaimana kita tidak hanya berbicara pemujaan selama sebulan, tetapi kita mendapatkan spiritualitas, kedamaian dan juga harmoni. Harmoni kepada Tuhan, harmoni kepada manusia dan juga di lingkungan sekitar. Termasuk kita juga akan melibatkan masyarakat di sekitar di sini. Saya kira itu yang kita akan lakukan di 2026 dan ini pertama kali. Lianan punika, Direktur Komersial InJourney, Richard Panutur nugesang, paikatan dane pacang nyokong pamargin Prambanan Siwa Festival 2026, dane ngaptiang, galah inucap sida ngunggahang Candi Prambanan dados madyaning ekonomi berbasis spiritual. Lianan punika, umat Hindu sayaga ngunggahang Prambanan kebangkitan ekonomi umat berbasis nilai-nilai spiritual budaya. Journey Destination Management selalu mendukung semua kegiatan spiritual ya di destinasi-destinasi kami, dan itu sudah menjadi salah satu DNA kami untuk menjadikan destinasi kami sebagai spiritual destination. Dan kami mendukung penuh untuk acara festival Prambanan Siwa Festival ini, dan kami akan mengemasnya bersama dengan tim kerja juga di sini untuk menjadi salah satu ikon festival yang akan ditunggu-tunggu bukan hanya umat Hindu di Indonesia, umat Hindu di seluruh mancanegara juga, tapi juga dikemas sedemikian rupa sehingga festival ini bisa dinikmati inklusif pada seluruh pariwisata dan juga dinikmati juga impact sosial ekonomi di Juli Suwarto miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, indik Dharma Yatra Suka Duka Paramita Santi, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, dasaan pinandita miwah serati banten sajebag Jakarta, Bogor, Depok miwah Bekasi sane guyub ring Suka Duka Paramita Santi ngamargiang Dharma Yatra sane magenah ring Lampung. Tetujonnyane antuk ngicenin ayahan saling asih, rasa manyama braya, saha wantuan Resi Yadnya majeng samian umat Hindu ring Lampung. Wusan nglintangin pamargin sawatara 13 jam, dasan pinandita miwah serati banten sajebag Jakarta, Bogor, Depok miwah Bekasi sane guyub ring Suka Duka Paramita Santi ngamargiang Dharma Yatra sane magenah ring Lampung. Ketua Suka Duka Paramita Santi, sapisanan Ketua Pinandita Sanggraha Nusantara, Korwil DKI Jakarta, Guru Made Meliun Suyasa, maosang parikrama Dharma Yatra inucap kadulurin antuk matur piuning ring Pura Jagatnatha Kertibuana, Wailunik, Pura Segara Garuda Hitam, Pura Ulun Danu Sidoarjo Bali Koga, Pura Dalem Bali Nuraga, saha Pura Segara Batu Putih. Pamargi inucap kaedin antuk ngaturang sembah bakti miwah santi puja tur resi yadnya marupa punia, dupa, tur genta. Guru Made Meliun Suyasa ngawewehin, Dharma Yatra madue tetujon ngicenin ayahan saling asih nuju kasukertan majeng samian umat Hindu, mangdane sida nincapang srada bakti. Kita kalau Dharma Yatra itu tujuannya adalah bersama berbagi cinta kasih dan kebahagiaan. Sehingga dia tidak menggunakan kata istilah Tirta Yatra. Dharma Yatra, maka kita berbagi. Kalau namanya udah Dharma Yatra, perjalanan suci, pasti bahagia. Ampunang tidak bahagia. Nggih, Guru. Nah, ini kita ada di Pura Ulun Danu, Bali Koga. Sama semeton-semeton kita, sama pinandita, sama Suka Duka Paramita Santi, PSN dan Serati Banten Jabodebek. Kita hadir 88 personil dengan dua bus. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan diberikan anugerah yang terbaik sama Ida Sang Hyang Widhi Wasa, leluhur, dewata-dewata, sama sesuunan, sama ring Pura Ulun Danu. Itu yang penting. Laksanakan tugas kita dengan tulus dan suci, lascarya. Asapunika taler, Ketua PHDI Desa Sidoarjo Bali Koga, I Made Suwadi, ngaturang parama suksema majeng PSN, Paramita Santi, sajebag Jakarta, Bogor, Depok miwah Bekasi, sane sampun ngamargiang Dharma Yatra, cihna mesti makrama, pantaraning krama, madasar manah suci nirmala. Kasih atas kehadiran rombongan dari PSN DKI Jakarta sudah hadir di lingkungan kami, lingkungan kami di Desa Sidoarjo, Kecamatan Way Panji, Kabupaten Lampung Selatan. Di sini lebih terkenal namanya kan Bali Sidoagung, tetapi lebih terkenal dengan Bali Koga. Kenapa Bali Koga? Karena tahun 63 kampung kami ini adalah transmigrasi dari korban Gunung Agung. Jadi Koga itu korban Gunung Agung. Koga, gitu. Oh, ya. Bukan. Oh, ya, benar. Jadi korban. Kami ucapkan terima kasih kepada rombongan dari PSN DKI Jakarta sudah menengok kami yang ada di Lampung ini, dan mudah-mudahan apapun situasinya di sini, ya, mudah-mudahan bisa diterima apa adanya. Dan selanjutnya harapan kami ke depan, kunjungan-kunjungan dari PSN DKI ini tetap bisa berlanjut. Berlanjut. Dan kami juga mohon doa, mudah-mudahan ke depan kami yang bisa berkunjung ke DKI. Kunjungan balasan. Mudah-mudahan PSN Lampung Selatan nanti bisa berkunjung juga ke DKI. DKI. Itu harapan kami. Jadi, Saking Lampung, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk wratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.